Дыууын цыппӕрӕм августы Турчы уыд ӕппӕтадӕмон национ-культурон фестиваль-конкурс «Ирон бӕгӕны 2010». Ныр арӕзт ӕрцыд фӕндзӕм хатт. Ӕрвылазӕй саразынц республикӕйы культурӕйы министрад, адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар ӕмӕ компаниты къорд Бӕгӕныфыцӕн хӕдзар «Бавария». Цӕгатирыстойнаг делегаци араст Стамбулмӕ, йӕ сӕргъы республикӕйы национ ахастдзинӕдты хъуыддӕгты фӕдыл министр Цуциты Аслан, афтӕмӕй. Куыд арӕзт ӕрцыд фестиваль ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кодта иннӕ азтӕй, ууыл аныхас кӕнынмӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам проекты автор, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Битарты Ларисӕйы. Дӕ изӕр хорз, Ларисӕ. Дӕ изӕр хорз, Берта. Ӕгайтдӕр ма нӕм сӕмбӕлдтӕ, раджы рхӕццӕ дӕ Туркӕй. Зӕгъ-ма нын, фестиваль кӕцы ран арӕзт ӕрцыд Турчы, стӕй цал боны ахаста? Фестиваль арӕзт ӕрцыд Стамбулы ӕппӕты хуыздӕр концертон салон Джамал Рашид Рей, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны. Ахаста ӕртӕ боны сӕрмагондӕй. Фыццаг бон уыдис йӕхӕдӕг фестиваль, дыккаг бон нӕ ахуыдтой ис Турчы цӕрӕн ирон цӕрӕг ирон адӕмӕн ӕхсӕнад Алани хуыйны. Ӕмӕ ис сын тынг рӕсугъд бынат, ӕмӕ нӕ иуырдӕм ахуыдтой ӕмӕ нын сарӕзтой фембӕлд Турчы цӕрӕг ирон адӕмимӕ. Чидӕриддӕр уыди нӕ делегацийы уыдонӕн хистӕртӕ, ансамбль «Иристон», адӕмон филармонийы адӕмон инструментты оркестр, нӕ зындгонд зарӕггӕнджытӕ Даураты Эдуард, Хуытыгаты Маринӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕртыккаг бон та нын уыдис улӕфӕн бон. Райстой нау ӕмӕ нӕ денджызы ацыдыстӕм, равдыстой нын мраморный денджыз. Ларисӕ, ӕмӕ ер фестивалы чи бацархайдта, бирӕ адӕм ӕм сӕмбӕлд? Бирӕ уый уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раст ныхас нӕ тынг бирӕ. Уый тыххӕй ма Турчы цӕрӕг ирӕттӕ сӕ былы цъӕрттӕ фӕхӕрынц. Уже ацы фестиваль у традицион. Турчы йӕ аразӕм ӕртыккаг аз фӕд-фӕдыл. Ӕмӕ йӕ зонынц, ӕмӕ йӕм уже ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, ӕмӕ ӕрбацӕуынц Бурсайӕ, Измирӕй, Анкарайӕ, Стамбулы ӕддейӕ ма ноджыдӕр уыцы горӕттӕй дӕр ӕрбацӕуынц ӕмӕ тынг бацин кӕнынц нӕ иумӕйаг бӕрӕгбоныл. Майор, Турчы ма бӕгӕны фыцын зонынц? Раст дын куы зӕгъон, Бертӕ, уӕд бӕгӕны фыцын нал зыдтой, фӕлӕ нӕ генералон спонсортӕ, бӕгӕныфыцӕн завод «Бавари», уыдон цыппар азы размӕ ӕрбахуыдтой, ӕвӕццӕгӕн, иу фондз-ӕхсӕз адӕймаджы уыдысты, ӕмӕ сӕ заводмӕ ӕрбахуыдтой ӕмӕ сын хьом диссаджы мастер-класс сарӕзтой, ӕсфыхтой иумӕ, уыдис дзы ахӕм бӕгӕныфыцӕн цехы хицау Дыдарты Георги, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын Георги хьом семӕ иумӕ сфыхта бӕгӕны. Ӕмӕ адон куы ацыдысты сӕхимӕ Туркмӕ, уӕд уым чидӕриддӕр уыди, кӕй фӕндыдис ирӕттӕй сахуыр кӕнын бӕгӕны фыцын, уыдон ын уже сахуыр кодтой ӕмӕ йӕ зонынц, куыд фыцгӕ у, уый. Ӕмӕ ма бӕгӕны фыцынӕй уӕлдай цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд фестивалы? Уыцы дынджыр концертон залы ис уыдис стыр фойе, ӕмӕ уыцы фойе уыди дих ӕртӕ хайы. Ӕмӕ фыццаг хай уыдысты бӕгӕны фысджытӕ сӕ бӕгӕныимӕ, сӕ диссаджы фынгтимӕ. Ӕнхъӕл афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, ӕмӕ ирон хӕринӕгтӕ нал зонынц кӕнын, фӕлӕ ма тынг дзӕбӕх хъуыды кодтой, дзыкка дӕр скодтой, чъиритӕ дӕр скодтой, фыдджын дӕр сӕм уыдис, фыдджынтӕ дӕр сӕм уыдис, зӕрна дӕр сфыхтой, духовкӕйы нас дӕр сфыхтой, духовкӕйы картӕфты дӕр сӕм уыдис фых. Я махмӕ цыдӕриддӕр ирон хӕринӕгтӕ, о, фӕлӕ ма зӕгъдзынӕн афтӕ, туркаг хӕринӕгтӕ дӕр ӕрывӕрдтой сӕ фынгыл, афтӕ ӕхсӕнмӕ-хсӕнты ирон хӕринӕгтимӕ. Ну, бамбарӕн сӕ ис, уый тыххӕй мӕ уже уым Фӕндзӕм фӕлтӕр цӕрынц. Фӕндзӕм фӕлтӕрмӕ искӕй адӕмы хсӕн куы цӕрай, уӕд сын сӕ хӕринаг дӕр кӕндзынӕ, уӕд сын сӕ зарӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕндзынӕ, сӕ кафт дӕр. Уӕдӕ ма дзы равдыстытӕ дӕр уыд, концертон программӕ дӕр уын сарӕзтой? Уыдис дзы Иосы бӕгӕныфысджытӕн, стӕй ма Турчы цӕрӕг ирӕттӕм ис тынг диссаджы цымыдис нывгӕнджытӕ, стӕй ювелиртӕ. Ӕмӕ уыдонӕн уыдис сӕрмагондӕй салоны иу хай равдыст. Уыцы равдыст дӕр байгом кодтой. Стӕй сын уыдис ноджыдӕр равдыст зӕронд къамтӕ ссардтой цыдӕриддӕр мӕнӕ ардыгӕй куы ацыдысты, уӕд сӕм уыцы къамтӕ рӕсугъд сарӕзтой ӕмӕ уыцы къамтӕй тынг дынджыр равдыст сарӕзтой, уый та бынтон ӕндӕр хай уыдис. Хъамболты Тамерланы чиныг дӕр сын балӕвар кодтат, нӕ? Мин экземпляры. О, Хъамболты Тамерлан дӕр ацыдис ӕмӕ йом йӕ чиныгӕн ын презентаци сарӕзтам, радзырдта, цы ныффыста йӕ чиныджы, цы хъуыды йын дзы уыди, ой. Лариса, хъыгагӕн, рӕстӕг нын бирӕ нал баззад, ма нын цыбырӕй зӕгъ, дарддӕр уӕм цавӕр пълӕнттӕй куыд аразджытӕм, фестиваль аразджытӕм? Дарддӕр ӕртӕккӕ мах сарӕзтам, мӕнӕ мӕй размӕ сарӕзтам ацы фестиваль Францийы, Парижы. Мӕнӕ дыууӕ боны раздӕр та ӕрбацыдыстӕм Туркӕй. Дарддӕр ӕвналдзыстӕм, мӕнӕ иуӕндӕсӕм сентябры уже райдайдзысты ам нӕхимӕ нӕ районтӕ. Алы районы дӕр сӕрмагондӕй ацӕудзӕн ацы фестиваль, стӕй Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстон та йӕ афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма йӕ нӕхицӕй хуыздӕр скӕнынц афтӕ. Уыдон дӕр ӕй тынг рӕсугъд саразынц, тынг бирӕ адӕм дзы рымбырд вӕййы, тынг бӕркадджын ӕмӕ аив бӕрӕгбон саразынц Хуссар Ирыстоны дӕр. Ларисӕ, рӕсугъд хӕстӕ вӕрут уӕ размӕ ӕмӕ уӕ къухы бафтӕнт. Махӕн та нӕ рӕстӕг фӕци, хъыгагӕн, бузныг дын кӕй нӕм саккаг кодтай.